Вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ-и? Кун пирки хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе тимлекен регионти комиссийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республикӑри вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмпе 791 пӗлӳ ҫурчӗ хатӗрленсе ҫитнӗ. Тӗрӗслев ҫав тери тӗплӗ иртнӗ. Кадрсем ҫитнипе ҫитменнине тишкернӗ, шкулсенчи пурлӑхпа техника никӗсне тӗрӗсленӗ. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси малти вырӑнта пулнӑ. Видеосӑнавсене вырнаҫтарнине те тимлӗхе илнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта вӗрентӳ учрежденисем мӗнлерех хатӗрленнипе кӑсӑкланнӑ. 31 шкула кӑҫал тӗпрен юсама палӑртнӑ. Вӗрентӳ учрежденисен тулаш енне ҫӗнетнӗ, ҫурт ҫивиттисене тата урайсене улӑштарнӑ. Федераци хыснинчен объектсене ҫӗнетсе улӑштарма пӗтӗмпе 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Вӗрентӳ учрежденисенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен яваплӑ ҫынсен пӗлӗвне ӳстермеллине те палӑртрӗҫ ларура. Муниципалитетсенче дежурнӑй диспетчер службисем йӗркелесе яни те ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Ку ӗнтӗ мӗн пулса иртнине вӑхӑтра пӗлсе тӑма май парать. Хӑрушлӑхсӑр хула программа пулӑшнипе те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тӳрремӗнех видеосӑнав урлӑ тишкерме пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.